ong Kauno pwehki roson oh nsenmwahu me ketikihong emenemen kitail. I pil men wauneki koaros me met me patoh nan tehnpas wet. Sapwellimatail wasahn kaweid en kaudok wet oaralap katihtihki kapakap me Koht kin ketin kupwur. Kapakap me Koht kin ketin kupwur. Me kohsang nan pwuken Rongamwahu en Luk, irelaud 18, iretikitik 9 lel 14, me kitail ahpwtehn ehukihong. Sapwellimatail wasahn kaweid me kesempwal ong kitail ni menseng en rahn wet mwahu, pwehki e kasalehiong kitail duwen dahme Kauno ketin kupwurki ni ansou me kitail pahn kin kapakap. Kitail mahsanih duwen ohl riemen, Parisi men oh soun taksis men. Ni ara wiahla tungoal kapakap de loulou, Parisio kapingkalahngan ki eh sohte duwehte mehteikan, me kasalehda me e medemedewe me e mwahusang irail, dene pwehki e kin kaiseiso ni meirong oh soahng teikan me e medemedewe me mwahu. Ni ansou me taksiso eh kapakap, e pikipikir nan mwaremware indinda, Maing Koht, komw ketin kupwureie pwe aramas dipan emen wehi, a ih ohl menet me pwungla rehn Koht. Mehnia rehra me kitail duwehte, emenemen en pein kasawih, pwe mehlel kitail pahn men nda me kitail duwehte soun taksiso. Ahpw ma kitail pahn mehlel oh kasawih pein kitail, kitail pahn diarada me ansou tohto kitail kin duwehlahte Parisi me kin akalapalapki pein. Kitail kilang dahme Kauno ketin wiahiong irail mehn Papel ni arail wiahla dawehn. Irail akalapalapki me re pahn kauwada dawero en lehdahla nan. Dahme sansal, Kauno kapingda oh ar lokaia ko, ren dehr wehwehkipene ar lokaia ko. Re solahr kak kamwukeipene, oh ihmwo sohte nek. Pwuhk Sarawi mahsanih, pwe me kin akalapalapki pein ih pahn tikitikla, a me kin aktikitikki pein ih pahn lapalap. Ih uwen tikitik oh kaunihn kaitak